Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иры Стыр Ныхасы хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы цы фарстытӕ хаст ӕрцыд боны фӕткмӕ? Фӕрогдӕр уыдзӕн цӕрджыты цардуагон уавӕр. Цалцӕг цӕуы Дменисы Уалыты хъӕумӕ фӕндаг. Равдыстой хорз цӕттӕдзинады цӕвиттон кӕронмӕ бахӕццӕ номарӕн турнир боксӕй. Ахсджиаг у ирон адӕмы традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидардӕр кӕнын, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан Иры Стыр Ныхасы хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз фарсты. Конференцийы фӕлгӕтты ма дзырд цыд актуалон фарстытыл, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты нацийы иудзинадӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады хыгъдон ӕвзарӕн конференци. Делегаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ӕхсӕнадӕмон змӕлды сӕрдар Уататы Зелимханы сӕргълӕудӕй. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, ахсджиаг кӕй у ирон адӕмы традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидардӕр кӕнын. Фӕстаг рӕстӕджы Стыр Ныхас сӕ хъуыддаджы та аразы ирон ӕгъдауы фӕдыл дӕр, модӕлон ӕвзагы фӕдыл дӕр. Ӕвзонг лӕппутимӕ-иу Магунджы мӕнӕ нӕ сӕгатаг ӕфсымӕртӕй сӕ иуырдӕм дӕр ссыдис, кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Мӕнӕ фӕнды зӕгъын, хуссарварс дӕр абон ацы хъуыддаг иумиаг хъуыды кӕй у, иумӕ архайгӕ кӕй у Ирыстонӕн йӕ сӕгатварс дӕр ӕмӕ йӕ хуссарварс дӕр, ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр ацы фӕндаг куыннӕ стыхджын кӕнӕм, не гъдауыл фӕстӕмӕ бӕрзонд хӕссын куыннӕ райдайӕм, нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын фӕстӕмӕ куыннӕ райдайӕм, уым нӕ мыттагӕттӕ ничи мӕ, хъыгагӕн, куыд у, афтӕ зӕгъӕм, Ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ мадӕлон ӕвзаг нал зонынц. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзырдтой, сымахмӕ дам ӕгъдауыл нымад чи уый, дам махмӕ не гъдауыл нымад цӕуы. Ирон лӕг бирӕ цыдӕртӕ хъыгагӕн йӕ сӕрмӕ хӕссын райдыдта. Кӕдон никуы ӕмбӕлдысты, сӕрмӕ хӕссинаг никуы уыдысты. Ӕмӕ мыггаг дӕр худинаг кӕнын, ирон адӕм дӕр худинаг кӕнын, чи мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр. Рӕсугъд ныхӕстӕ журынмӕ ничи рбацыди, стӕй журын ӕнцон у, хъуыддӕгтыл ӕй хъӕуы радзурын. Ӕмӕ нын иумӕ цы бонты сӕ мӕнӕ цы хъуыдыйы фӕдыл, цы хъуыддаджы тыххӕй ӕртымбыл стӕм, ау цы хъуыддаг размӕ ракӕнын, ахӕм афонӕй иумиагӕй вӕрд. Конференцийы хатт райстой 77 делегаты. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз фарсты. Хыгъдон доклад бацӕттӕ кодта Иры Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар Гаглойты Роберт. Куыст цыдис не гъдӕуттӕ ӕмӕ традициты фарстатыл дӕр. Стыр зын куыст у, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмы хуызӕн нӕ исынц ӕмӕ нӕ хӕст кӕнынц иу кӕнӕ иннӕ ӕгъдау, иу кӕнӕ иннӕ хъуыды. Раст зӕгъгӕ, ӕгӕрыстӕмӕй, хицӕн ӕмӕ хицӕн ӕмбарынӕдтӕ ис хицӕн ӕмӕ хицӕн кӕмтты дӕр. Ацы фарста нын стырдзинӕдтӕ зарын кӕны саразын иумиаг ӕгъдӕутты бӕрӕгбон. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой ахӕм иттӕг кад нысӕнттӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, кӕцытӕн сӕ бындурӕн аивӕн нӕй. Конференцийы фӕлгӕтты дзырд цыд нацийы иудзинад фидардӕр кӕныны, историон ӕмӕ культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ ирон адӕмон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕныны актуалон фарстыты фӕдыл. Хӕрзраджы уыдис ӕмбырд махмӕ Людвиг Алексеевич дӕр уым уыди. Мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ куыд кӕнӕм ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхи куыд фӕнды, афтӕ фыссы. Мӕнӕ къӕлиндар кӕй хонынц, уыдон. Мӕнӕ уыдис уый тыххӕй стыр ӕмбырд. Мӕ алы рӕттӕй ӕрбакодтам, мӕ алчидӕр йӕхи хъуыды хаста. Бӕрӕгбон кӕнын хъӕуы мӕнӕ афтӕ. Мӕ иу хъуыдымӕ ницы хуызы цыдысты. Мӕ сӕ фӕрсын райдыдтон. Мӕнӕ ацы хъуыдытӕ дӕуӕй не сты, о, адон кӕцӕй систай? Уӕд ам сӕ дӕлӕ нӕ сыхӕгты зӕронд ус ныффыста. Ахицӕн. Иннӕйы фӕрсын, ды та сӕ кӕцӕй рахастай? Мӕнӕ мӕ фыд афтӕ кодта. Ме дӕр афтӕ кӕндзынӕн, ничи мын ӕй баивдзӕн. Людвиг Алексеевич радзырдта, куыд хъӕуы ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, уыдон. Йе рцӕгӕйдӕр кӕмӕ хауынц, уыцы фарстатӕ. Уыдон. Мӕрдтӕйӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ. Мӕнӕ ацы ӕртӕ адӕймаджы зонынц, кӕд, кӕд кӕнын сӕ хъӕуы, уый, мӕ адон сты уыцы адӕм, кӕцы адӕммӕ байхъусысты адӕм дӕр. Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы куыстмӕ ӕрбахонын хъӕуы фӕсивӕды дӕр, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон активон куыст цӕуы фӕсивӕды хатт саразыны фӕдыл, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Сӕготфарс уӕртӕ ирон уӕйгуытӕ Бодынчы кӕстӕрты хсӕн сӕ куыст кӕнынч сахаст нӕгъдау хъуыддаджы куы рцӕуы, уӕд сӕ мӕнӕ сӕ уӕздан хистӕртӕ ӕртымбыл кӕнынч ӕмӕ хистӕрӕй, взонгӕй иумӕ тӕрхонгӕнӕгы хӕс сӕхимӕ райсынч ӕмӕ ма кӕдӕр зӕгъын байдайынч, йӕ ных дӕр бакъуырын байдайынч, кӕмӕ ӕмбӕлы, уымӕн. Ӕмӕ ппӕлын кӕмӕй хъӕуы, уый сӕвиттонӕн дӕр рахӕссын байдайы. Мах фарс дӕр, хуссарварс дӕр ахӕм хъуыддаг арӕзт цӕуы. Мӕнӕ цӕмӕй ӕвзонг фӕсивӕды фылдӕр бакӕнӕм Стыр Ныхасы сконды мидӕг. Ӕмӕ се хсӕн дӕр, не ӕвзонг цӕрджыты хсӕн дӕр ахӕм куыст цӕуы. Дзырд цыд демографи фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Фӕстаг дыууӕ азы Кавказаг республикӕты зелималырон дӕр практически уыдтӕн. Мӕджы сӕвиттонтӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ зӕгъджӕн, мӕджы срайсӕ хорз ӕви нӕ, фӕлӕ джы ппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕйы баззадис алы бинонты дӕр ис цыппар сывӕллонӕй уӕлӕмӕ. Мӕ иу хатт ӕрбадтыстӕм ӕмӕ мӕнӕ алы президент дӕр архайдта. Сыбырты Людвиг фыццаг президент уыди, уӕдӕй бабу мӕнӕ Тыбылты Леонид нӕ фарсмӕ ис. Алы президент дӕр фӕндӕгтӕ дӕр арӕзта, агъуыстытӕ дӕр самадта. Фӕлӕ нӕ демографион хъуыддагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд сӕ Хуыцау бахизӕд нӕ уымӕй, фӕлӕ сӕ кӕмӕн ныууадздзыстӕм ацы зӕххытӕ ӕмӕ ацы фӕндӕгтӕ агъуыстытимӕ, ууыл абон куыннӕ ахъуыды кӕнӕм, уӕд нын сом фӕзын уыдзӕнис. Конференцийы рӕстӕджы грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты зындгонд ирон поэты райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты цытӕн Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ театралон конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у нӕ паддзахады хӕрзиуӕгӕн кусын ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн фидар бындур ныууадзын. Уый хынцгӕ ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы архайд ӕмӕ конференцийы рӕстӕджы цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдоны фӕдыл нӕ исӕн къорд бацымыдис кодта ӕмбӕстӕгты хъуыдымӕ. Ахсджиаг у ахӕм ӕмбырдтӕ арӕхдӕр хъӕуы, цӕмӕй адӕм бамбарой, цас иумӕ уӕмы ӕмгомдӕр, уыйас уыдзыстӕм тыхджындӕр. Ӕмӕ ӕз ӕнхъӕлын афтӕ, абоны съезд ныхас, стыр ныхас, йӕм ис ахсджиаг бындур, мӕ уыцы бындурыл кӕронмӕ куы уӕд уыдзӕни тыхджын джебӕх. Мӕн афтӕ куы нӕ ӕмбырд кӕной адӕм, мӕ куы нӕ журӕм мах мӕнӕ Ирыстоны абоны боны ссары хӕуы, уӕд афтӕ мӕ Ирыстон йӕ хабар, йӕ сомбон тыхджын ӕвзӕры мӕ. Мӕнӕ куыд фехъуыстат, афтӕ мӕн абон журӕм ирон ӕгъдӕуттыл, куыд хъуамӕ аразӕм, мах мӕнӕ ирон адӕм не гъдӕуттӕ куыд хъуамӕ кӕнӕм, чындзӕхсӕвы хъуыддӕгтӕ куыд хъуамӕ уой, зианы хъуыддӕгтӕ куыд хъуамӕ уой, кӕстӕр хистӕрмӕ куыд хъуамӕ абросӕццӕ кӕна, хистӕр кӕстӕрмӕ, вот мӕнӕ хӕудӕттыл хъӕуы журы нӕмӕнг. Кӕцыдӕр ӕгъдӕуттӕ райстам мах нӕ сыхаг бӕстӕтӕй. Мӕ нӕхи ӕгъдӕуттӕ сафӕм, мӕ уый раст нӕу. Хъуамӕ нӕхи ӕгъдӕуттыл хӕссӕм, ма стыр ныхасӕн йӕ тауи у йӕ цель, йӕ хъуамӕ хӕудӕттыл дзурӕм, хӕудӕттыл куса постоянный адӕмимӕ, тынгдӕр молодой адӕмимӕ. Тыххӕй ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй хӕдзары мидӕг алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары сыхы мидӕг уа, уӕнгы мидӕг уӕздандзинад, рӕсугъддзинад фыдӕлтӕ куыд сӕлдыст кӕрӕдзийӕн дзӕбӕх ныхӕстӕ кӕстӕрӕн амонын хъӕуы, хистӕрмӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕры хистӕр афтӕ куы зӕгъа, афтӕ аразинаг куы нӕ сараза. Уӕд нӕ хъуамӕ басамонай, афтӕ мӕнӕн дзурӕн, мӕнӕн хъуамӕ ма дӕ фӕхъыг уа, мӕнӕ хъуамӕ райхалай, сомбон куыд иджени, чындзӕхсӕв куыд вӕййын байдайы, куывд куыд вӕййын байдайы, стӕй хсӕнхъилмӕ зиан дӕр вӕййын байдайы, уым дӕр хорз хъуыддӕгтӕ ис. Зиан дӕ хорз хъуыддӕгтӕ нӕ, фӕлӕ куыд лӕггад хъӕуы, ахӕмтӕ хъуамӕ зӕгъай, афтӕ аразын хъӕуы, мын афтӕ сӕм хъӕуы. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Тыбылты Леонид. Ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы змӕлды уӕнгтӕн ӕмӕ банысан кодта Стыр Ныхасы ахсджиаг архайд Ирыстоны размӕцыды сӕраппонд. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕхсӕнадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ йӕ сӕрдар Уататы Зелимы сӕргълӕудӕй паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта националон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый ӕмӕ сын бузныг загъта, Иры Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны ХАД-ы хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Абоны бон афтӕ рӕсыдис ӕмӕ нӕ ныфс ис, иумийагӕй нӕ ӕгъдау дӕр, нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр кӕй фӕтыхджындӕр кӕндзыстӕм, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ма кӕсы хыгъд уыдис, дарддӕр уымӕ планы хуызы сытӕджы уыди хосты. Бӕргӕ алцыдӕр иу бонмӕ ӕмӕ дыууӕ бонмӕ куы рӕзид. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, пълан ӕвӕрын хъӕуы, ӕмӕ стӕй нӕ хъуыр уымӕн ӕххӕдӕг. Уататы Зелим бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕгъдӕуттыл кусын хъӕуы иумиагӕй. Уататы Зелим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕй сӕ иу у Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможняйы уадзӕн пункты фарст. Гаглойты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы рӕвналдзысты таможняйы пункты реконструкци кӕныны куыстытӕм, гом ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас уадзӕн хӕххытӕ. Мӕнӕ Ирӕн ибон ӕфсымӕр уыдтӕн ӕмӕ кӕройнаг ныхас куыд у, значит, фыццаг кварталы мӕнӕ нӕуӕг азы бавналдысты, ме райдайдысты реконструкци кӕнынмӕ. Абон уал афтӕ у, ӕмӕ джы дыууын цыппар полоса хъуамӕ саразой. Ерынӕй уынӕм иуырдыгӕй джихох, иннӕрдыгӕй донсӕрмӕ. Афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл нӕ, фӕлӕ дыууӕ фӕндагыл елочная системӕйы хонынц. Фӕндагыл ӕмӕ фӕрсырдӕм бахизӕнтӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕфылдӕр уыдзӕн таможняйы пункты кусджыты нымӕц дӕр. Администрациимӕ ныхас кодтам ӕмӕ 36 штаты радтой таможняйы службӕйӕн нормӕ. Ерынмо мӕнӕ пограничниктӕ кӕй фӕхонӕм, уыдонӕн дӕр се штаттӕ гыццыл куы бафтауой, уӕд ма ацы реконструкцимӕ ис нӕ стыр ныфс, ваша проблема. В первом квартале приступают к полной реконструкции. Шауфӕндӕг. Ерен рӕстӕг афтӕ у, мӕ фылдӕр проблема вӕййы ӕхсӕрбост. Ам фарон ӕхсар дихгонд ӕрцыд, ӕхсар ис ӕхсомӕ нал лӕмӕджы. Фылдӕр ныффӕстиад сты экспертизӕйы тыххӕй. Цы проект сарӕзтой, мӕнӕй мӕн ӕргомӕй зӕгъын, алцыдӕр саразджыстӕм, цӕмӕй ацы проблемӕ иу ма скъуыддзаг кӕнӕм. Уе ххуыс нӕ кӕм бахъӕуа, уым гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм, ӕхсӕв абон бахатдзыстӕм уӕм, ай иумиаг рыст у, иумиаг тыхджын. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кодта Иры Стыр Ныхасы уӕнгты. 15 азы рацыдис Стыр Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн куыд паддзахад, хӕдбар паддзахад афтӕ куы банымадта уыцы бонӕй. Ӕмӕ ирон адӕмӕн ацы хъуыддаг иумиаг бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбонмӕ мах бацӕттӕ кодтам майдантӕ. Ӕмӕ джы кӕд ӕмбӕлы искӕмӕ, уӕд сӕ фыццӕгтӕй сымах дӕр стут. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ерын цы хъуыддагы фӕдыл ӕрцыдыстут, цы хъуыддаг размӕ кӕнут, уым мах дӕр стӕм иуылдӕр уе ххуысгӕнджытӕ ӕмӕ уӕ фӕдонтӕ. Сымах дӕр кӕйдӕр фӕд дарддӕр кӕнут, уӕ размӕ дӕр хистӕртӕ уыдис, абон махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ махӕн дӕр нӕ фӕстӕ кӕстӕртӕ кӕсынц, ӕмӕ абон мах куыд архайӕм нӕ хистӕрты фӕдыл, афтӕ сомбон уыдон дӕр нӕ фӕдыл архайдзысты. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд радон ӕмбырд. Хӕцы райстой хицауады сӕрдар Джусойты Константин, нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан, горӕты администрацийы фыццаг сӕргълӕууӕг Гаглойты Николай, президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан, финансты министр Тататы Дзамболат, арӕзтады архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Цуциты Зауыр. Афтӕ ма мобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Багаты Алан. Ӕмбырды ныхас цыд республикӕйы районты ӕмӕ Цхинвалы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объекттӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарстытыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуа арӕзтадон куыстыты график ӕххӕст кӕнынмӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта батальон «Алания» командир Остъаты Руслан Скифӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта хӕстоны ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ службӕйы тыххӕй. Остъаты Руслан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, уӕлахиз ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ къухты кӕй бафтдзӕн, уый. Нуазыны дон, электроны рухс ӕмӕ зынвадат фӕндӕгтӕ нӕ хъӕуты рагон проблемӕ. Дменисы Уалыты хъӕумӕ дӕр фӕндаг бирӕ рӕстӕг уӕд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Ныр районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕмӕ сын абон онг саразын цы бантыст, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Дменисы Уалыты хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныны фӕдыл куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хӕрзарӕзт цӕуы хъӕуы фӕндагӕй 505 метрӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы фӕндагыл ныккалдтой хуар. Уый фидар у ӕвзӕр боныгъӕдтӕн ӕмӕ йӕ эксплуатацийы рӕстӕг та у фондз азы онг, банысан кодта Цхинвалы районы администрацийы цур цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады инженер Бестауты Эрик. Фӕндаг фӕсимӕ параллельно ше бачарожисцема дмениса фелвесиса мошиос. Левдженисма левджениси юрташи паразы ктфенд кӕсынӕн фӕндагмӕ. Стыр къӕвдаты рӕстӕджы фӕндаг фӕласта ивылдтон ӕмӕ йыл цӕуын уӕд зын, зӕгъынц бынӕттон цӕрджытӕ. Фӕндаджы ацы фадыг сцалцӕг кӕнынмӕ районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой ӕртӕ къуыри размӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ районы нӕ фаг кӕны сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕндавы куыстытӕ афоныл бакӕныныл. Фарон сарӕзтам нӕ, фӕлӕ ӕхсӕв прямо байдыдта тынг ӕвдавӕр ӕмӕ нӕ фехӕлдис. Однозначно пегесил куркалове дужи фӕлмӕндӕр шев, машина къохӕлдӕр чундӕй шев. Бестауты Эрик ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон уагмӕ конд цӕуынц хӕдзӕрттӕм бахизӕнтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Афоныл профилактикон куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ ӕнамонд цауӕй хи бахъахъхъӕнын, уый тыххӕй та радон хатт специалисттӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы хъуыддаг уӕлдай тынгдӕр хауы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты цӕрджытӕм. Ныртӕккӕ иумиагӕй системӕ цы уавӕрты ис, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Хъармгӕнӕн системӕты баиу кӕнынимӕ арӕх фӕзыны зынгсирвӕзтытӕ. Цӕмӕй уӕвӕткон уавӕртӕ ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у афоныл профилактикон куыстытӕ бакӕнын. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕлдӕфдзон ӕмӕ фӕздӕгдзонты системӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Рох кӕнын нӕ хъӕуы, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ бӕрӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Фыццагдӕр ӕвӕйм дымоходтӕ, ӕвӕйм сыгъдӕг дымоходтӕ, ӕвӕйм шалдар хуызы, кирпичный кладка, асбеста, металлический-тӕ. В зависимости от гӕсгӕ ис сӕ норматӕ кӕд сӕ кӕд сыгъдӕг кӕнӕ. Кирпичтӕ хъӕуы газы ход, металлический тӕфтӕ, ивазы ход, фӕлӕ желательно алы сезоны размӕ дӕр, отопительный сезон размӕ проверка кӕнат дымоходтӕ частый хӕдзӕртты чи уыдонӕн чондӕр. Сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг уӕлдай тынгдӕр хауы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты цӕрджытӕм. Уым нӕй хисӕрмагонд фӕздӕгдзонтӕ, фӕлӕ сты иумиаг. Эрен коммунальный хӕдзӕртты чи ис, уыдонӕн ис вентканалтӕ ӕмӕ дымоходтӕ. Цӕвиттон дӕр хъӕуы зонын, цӕмӕй дымоход вентканалмӕ ма баиу кӕнай ӕмӕ вентканал у связанный дӕ сӕрмӕ дӕр бынмӕ чи сӕры, уыдонимӕ. Продукты сгарӕн кӕй хонӕм мӕнӕ фӕздӕгмӕ, уыдон та йӕ бон у сӕуой уыцы квартирӕтӕм. Хуыцау бахизӕд фыдбылыз ӕрцӕуа. Ӕмбӕлон уавӕры чи нӕ ис, ахӕм уӕлдӕфдзон ӕмӕ фӕздӕгдзон системӕ пайда кӕнгӕ газ кӕронмӕ нӕ басудзы. Дымоходтӕ водоканалтӕ сыгъдӕг куыннӕ вӕййынц, ӕртагаджы куыннӕ вӕййынц, байдауы обратный тагадӕрӕ хонынц. Мӕ задуват дӕр кӕмӕ просто куы зӕгъӕм, дымгӕ куы радымы, дӕ фӕстӕ задуват кӕны, уый тыххӕй норматыл арызта, вӕййын байдауынц дымоходтӕ. Специалисттӕ уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕной системӕты уавӕр ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕной. Уый тыххӕй цӕрджытӕ сӕ бон бахатын у Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлбаруӕвӕг организаци ирвӕзынгӕнӕгмӕ. Хӕусы дымоходтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ водоканалты определенный тыххӕй специальный служба нӕм ис. МЧС-ы спасатель хуыйны. Мӕнӕ перепожарный часть героен главшин расположение системӕ Ӕрдӕм бахатут, цӕмӕй уын ӕрцӕуй мӕн фенугӕ тӕга дӕр фенуй, дымоходтӕ дӕр фенуй, сыгъдӕг дӕр кӕнуй. Ерын нӕм ис служба ВДГО, кӕдон зилынц хӕдзӕрттыл. Мӕ абон нӕма нӕ фӕрӕзтӕ уыйас сты, уыйас не сты, фӕлӕ нӕ бон у рекомендательный характер радтӕм мӕ бамбарын кӕнӕм. Цы нарушение цӕмӕй сайт кӕнат, сраст кӕнат мӕ фыдбылыз ма рцӕуа. Круглосуточная аварийная служба, йӕ номертӕ сты 104, 811 30 04 любой рӕстӕги фӕдзурут мӕм, ссӕуджысты нӕхи специалисттӕм, кӕсдзысты уӕ хъуыддӕгтӕм. Басгӕрстытӕ хъуамӕ уагъд цӕуой 6 мӕйӕ 6 мӕймӕ. Уӕлдӕфдзонтӕ ӕмӕ фӕздӕгцӕуӕн системӕтӕ ӕмбӕлон уавӕры кӕй сты, уый фӕдыл акттӕ бавдисын хъӕуы паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-мӕ. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд ӕнамонд цаутӕ ӕрцӕуыны фӕдыл бӕрндзинад хӕсдзысты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. 100 боксерӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой рингыл. Санахъоты Геннадийы рухс ном арыны нысанӕн гом турниры боксӕй спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинады цӕвиттон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ сӕрмагонд кубоктӕй. Боксерты арӕхстдзинад ӕмӕ техникон фадӕттӕн аргъгӕнӕг уыдысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Турнирмӕ цымыдисӕй бакӕсынӕй исӕн къорд дӕр. Дзауы поселочы боксӕй гом турнир уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг спорты дӕснытӕм кандидат Санахъоты Геннадийы рухс ном арыны нысанӕн. Дзауы районы спортсментӕ ӕмрӕнхъ спортивон мадзалы хайад райстой боксы скъола, спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ Дменисы хъӕуы спортсментӕ дӕр. Турниры ма хайад райстой цалдӕр командӕйы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Стъараполы крайӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта Дзауы районы администрацийы физикон хъомылад ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Сонохъуты Гено уыди зӕгъог лӕппу мӕ уыди боксер. Кондирот мостиро спорто юндесси мӕ фыццаг Къозахстоны куы сордысты, уӕд Къозахстоны ромбылдто чемпионат Къозахстона среди молодежи. Сте уырдӕм ӕрцыдысты мӕ зӕрдхъӕу дӕр сыди боксмӕ мӕ уым дӕр уыди тестытӕ. Сте мӕнӕ куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй иууылдӕр дыууӕ мисӕппӕрӕм озы хӕс фӕхъуыди. Фӕндыди нӕ турнир сорганизовать кӕнынмӕ. Фунджоз розмӕ гӕнӕн куы фӕци, ивӕдӕй фыццаг уагътон мошозӕй фӕнджӕм ходтозӕ мӕ обын у йӕ гуырӕн бон. Мӕ олоз дӕр фӕуозӕн бойдӕм финални хӕлтӕ сӕмӕй гуырӕн бонмӕ рцӕуй. Рингыл ӕдӕппӕтӕй сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой сӕдӕйӕ фылдӕр спортсмены алы карӕнтӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты 2 боны. Ацы рӕстӕджы ӕвзонг спортсментӕ равдыстой бӕрзонд цӕттӕдзинад. Абон нӕм ис финалный бой. Тыхджын хорз ныссӕуы. Ставропольский крайӕ нӕм цалдӕр команда ссыди, Дзӕджыхъӕуӕй нӕм цалдӕр команда ссыди, апподдержка кодтой. Мӕ сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг стӕм. Боксерты арӕхстдзинад ӕмӕ техникон фадӕттӕн аргъгӕнӕг уыд компетентон жюри. Йе сконды уыдысты зындгонд хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг тренертӕ. Уыдон куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы ерысты фӕбӕрӕг вӕййынц ног, ныфсӕвӕрӕн кӕмӕ ис, ахӕм боксертӕ. Джиоты Александрӕн фӕнды бузныг зӕгъын. Кӕсы спорты хистӕр у ам. Зӕгъы нӕмӕ фӕндзӕм хатт уазӕм иумӕ. Мӕ мах стӕм ӕрмӕстдӕр довольны. Уый тыххӕй малчидӕр вӕййӕм байдайа бынаты. Уӕлахиз райсыныл тох кодтой Ставрополы крайы боксертӕ дӕр. Бантыст сын дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу ӕвзист майдан рамбулын. Тренер Александр Баранов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ спортсментӕ архайдтой ӕппӕт тыхтӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ ныхмӕлӕуджытӕ дӕр уыдысты хорз цӕттӕ. Ребята очень довольны. Спасибо за гостеприимство. Турнир замечательный, очень понравился. Понравилась организация. Мы первый раз у вас, но обещаем каждый год посещать, ездить в обязательном порядке. Будем стараться почаще приезжать, даже для обмена опыта, вне рамках соревнований, на спарринге. Это будет полезно и нашим боксерам, и вашим. У вас уровень очень высокий. Цӕгатирыстойнаг спортсментыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон сӕхи кӕй равдыстой арӕхстджынӕй. Сӕ тренертӕ банысан кодтой, ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ бынӕттон спортсментӕ хорз цӕттӕ кӕй сты, уый. Этот турнир уже пятый раз проводится. Как бы мы с Геной Санакоем вместе тренировались в одном зале. Там момент такой выбор, я, говорит, срочно выезжаю сюда. И посетил, встретили хорошо, очень хорошо встретили. И уровень бокса на хорошем уровне. Здесь дети очень одаренные, их даже не надо тренировать, они уже сами уже бойцы. Довольны уровнем турнира и организацией, теплым приемом. Я сам первый раз в Южной Осетии, я вам хочу от души признаться в благодарности вашей вообще республике. Вот мы сейчас в Джаве находимся, правильно? Очень хороший климат, воздух, красивая местность, народ очень гостеприимный, мы очень довольны. Благодарю от всей души. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спортсментӕ адих кодтой 31 сызгъӕрин ӕмӕ уыйас та ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ. Уымӕй уӕлдай ма фараст хуыздӕр спортсмены та хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд кубоктӕй. Ацы ерыстӕ уагъд цӕуынц 2011 азӕй фӕстӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Санахъоты Геннадийы райгуырӕн боны. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ерыстӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмвӕзад бӕрӕг фӕуӕлдӕр, фӕхуыздӕр спортсменты цӕттӕдзинад дӕр. Гобозты Агуындӕ, Вячеслав Пащенко, информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг армӕйхӕцӕг Бететы Алан та ссис Уӕрӕсейы гарзджын тыхты чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Екатеринбургы. Тренер Джиоты Валерий куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Бететы Аланӕн аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд 110 килограммы уӕзы категорийы. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 13 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.